W dniu dzisiejszym będę miała wykonywany zabieg artrocentezy stawów żuchwowo-skroniowych. Do tego zabiegu doprowadził szczękościsk, który miałam po usunięciu zęba. Szczękościsk trwał około 5 tygodni i mam od tego czasu dyskomfort w postaci szumów usznych, bólowe przy otwieraniu buzi. Po diagnozie szczękościsku u doktora Tomasza Marciniaka byłam u niego kilka razy, nawet kilkanaście na fizjoterapii. Fizjoterapia przyniosła ulgę, ale nie wszystkie objawy udało się opanować, stąd ten zabieg, który będę miała dzisiaj wykonywany. Zabieg przebiegał w sposób typowy, bez żadnych powikłań i bezbólowo.